kākou ʻO ka lā 20 kūmāhā o ka mahina ʻo ke Pākēmapa i ka makahiki 2000 e me a me 12. Uh, uh, he ʻano nāwaliwali nō, but uh, hiki nō, uh, hiki nō iaʻu ke uh, walaʻau iā ʻoe. So, uh, ua māluhiluhi au. Uh, ua noho aku nei au uh, i ka hale waihona palapala kahiko i kēia lā uh, uh, mai ka uh, mai ka uh, ʻola uh, ʻeiwa kakahiaka uh, a hiki i ka ʻola ʻehā i ka ahiahi. Auē! A ua haʻalele hoʻokahi au i kēia manawa a pau i mea e inu ai i ke kopi e ʻai e ʻai i ka meaʻai i kakapika, sandwich, panini. Hana, hana me ka wahi um, heluhelu uh, i nā palapala he nui um, mai ka wā kahiko, um, i ka wā ma mua, i ka makahiki uh, 18 uh, 76. Um, oh, nui ka poʻe uh, ma loko um, i ka hale waihona palapala kahiko i kēia lā, uh, ua ua hele ua hele mai i, i, i ka papa uh, ka papa no um, oh yeah, ka papa no um, ke kula nui o Hawaiʻi uh, no ka mea ua ʻike au i kēia uh, ua ʻike ihola au uh, i koʻu hoa papa uh, no ka papa ʻōlelo uh, ʻehā haneri a me ʻelua. Um, so, ua, ho, ua manaʻo, ua manaʻo nei wau, e, no ka, no ke kula nui o Hawaiʻi mai uh, ka poʻe i kolu, kolo, kolokolo ai i ka uh, papa wāwae o ka hala, hale waihona palapala kahiko. Kala mai, ua. Uh. Ua. Huhū. Ua. Hūpō. Ua. Ua haʻalele koʻu lolo i ka uh, well, yeah, i ka lani paha. ʻAʻole i iho. Akā nō naʻe, uh, ʻimi ka poʻe e like me ka Godfrey Brown, um, ʻo Godfrey Brown kekahi poʻe uh, i ʻimi ai au i kēia lā, uh, akā, uh, i nehinei, au i ʻimi ai i ka inoa o Godfrey Brown um, ma ka um, pūnae weli puni honua, loaʻa ka palapala e e pili ana i kona hoʻokupa ʻana ma ke aupuni o Hawaiʻi i ka makahiki 18 76, a laila ua nīnau au i nehinei, no ke aha, no ke aha i limalima ai i i kekahi haole no ke kākau ʻana i ke kūkākūkā ʻana o ka ʻahaʻōlelo. Ua manaʻo nō wau he loio no ka ʻāina mai ka ʻāina ʻē mai Beretania mai, kala mai, kala mai, akā poina au i ʻōlelo au. A loaʻa ka palapala kumu i kēia lā e pili ana i kona hoʻokupa ʻana. So, uh, oh, kope, kope ihola i ke kumu palapala no ka microfilm, mai ka microfilm mai. Kala mai. Kali. Kali ʻoe. Mm. Godfrey. ʻImi, um, ʻImi ihola au um, i ka pūnaewele puni honua uh, o ka helu kahi o ulukau dot org. Um, kikokiko i ka inoa o Godfrey Brown. Uh, akā, uh, ʻaʻole loaʻa uh, ka inoa i ka mea huli ma ka uh, pūnaewele puni honua o ulukau dot org. Uh, no laila, uh, ʻimi au, uh, nānā pono au um, i ka uh, palapala e pili ana um, i ka inoa ʻo Brown wale nō. Uh, no laila, ʻo Brown wale nō, helu, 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 a uh, ʻekahi ʻaoʻao, ʻelua ʻaoʻao, ʻekolu ʻaoʻao, oh, wait, then, ʻakahi nō a ʻike i ka inoa um, aʻu i ʻimi ai. So, ma hope uh, o ka ʻimi ʻana o, uh, i ka inoa i nehinei uh, ma ka pūnaewele puni honua, uh, a laila um, loaʻa ka mea hōʻike uh, a laila hiki iaʻu ke ʻimi um, ka hale waihona palepale hale waihona palapala kahiko um, kala mai ua māluhiluhi au ua māluhiluhi nō hoʻi au um, uh, ea, ea ka so, um, nānā uh, i ka microfilms i kēia lā um, i, i ka ahiahi nei, i ka ʻauinalā nei. Um, ʻimi i, uh, ʻimi au iā S. Kipi. Heluhelu i ka puke um, Dismembering Lāhui i kākau ʻia ai na uh, Jonathan Osorio, he uh, ua kākau uh, ua kākau aku nei ʻo ia, ʻo Jon Osorio, ʻo ia, ʻo Jon Osorio, uh, ʻo kekahi kanaka ʻo S. Kipi, a laila um, ma hope o uh, kākau i ka S. Kipi, uh, then um, kākau ʻo Jon Osorio ma loko o ka, uh, kona puke, uh, oh, he uh, Solomon Kipi. ʻO Solomon Kipi uh, ka inoa o kēia kanaka. Uh, ʻaʻole ka inoa o ka inoa o kēia kanaka ʻo Samuel Kipi, he um, kū, kūlana nō hoʻi ʻo ia. Um, kūlana nō hoʻi ʻo ia. Uh, he, he kiaʻāina nō o, uh, o Waimea, uh, Hawaiʻi. Um, wahi a ka poʻe lehulehu, He maikaʻi nō hoʻi kēia kanaka. Uh, e, e kōkua ʻo ia i ka poʻe i ka makaʻāinana i ka i kona lāhui. Uh, akā, a, ʻaʻole ʻAʻohe uh, kekahi mea e pili ana i ka moʻolelo o ke kanaka kūlana ʻo S. Kipi. Um, ʻaʻole maopopo iā Jon Osorio i ka inoa hoi ʻoiaʻiʻo, uh, no ka mea, he i ka manawa ʻo ia i ʻimi ai i ʻimi i ka palapala ma ka ʻōlelo haole. Kala mai, ai, akā, ʻaʻole maopopo he ʻoiaʻiʻo nō. So, um, ʻaʻole pono iaʻu uh, ke ʻōlelo e pili ana uh, i ua ʻōlelo nei. ʻO Jon Osorio he ku ʻo Jon Osorio ke kumu um, Jon Osorio uh, kekahi um, kumu punahele oʻu. Um, akā, no ka mea, ʻaʻole e aʻo aku i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula o, o ke aupuni, he kula aupuni, ʻaʻole aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma loko, so ʻaʻole a, ʻaʻole e heluhelu ka poʻe Hawaiʻi uh, ma ko ma ko kākou uh, leo maoli. Ua heluhelu i, i ka ʻōlelo Pelekānia, a ʻae, ʻae ʻia iā kākou. Akā nō naʻe. E hoʻomau ana au. I koʻu ʻimi ʻana i ka poʻe i hana ai i ka i hana i ka you know, ʻahaʻōlelo, ʻaha kiʻekiʻe, mahele o mahele ia ʻaha kiʻekiʻe a me mahele ʻahaʻōlelo o ke aupuni. ʻO ka mea a pau e pili ana iā Judd mai ka makahiki 1876 mai and kūkulu au i ka moʻolelo e wehewehe mai e wehewehe aku kala mai e wehewehe aku i i ka poʻe Hawaiʻi i ka moʻolelo a ko kākou kūpuna. ʻO kekahi mau haole paha, Godfrey Brown a me Martin no S. Thomas Martin? Yeah. Oh yeah! S. Loaʻa ka palapala loaʻa ka palapala loaʻa ka palapala hoʻokupa. Ah. Excuse me. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, palapala e pili ana i kona hoʻokupa ʻana no ke aupuni o Hawaiʻi. Inā, inā ʻoe ʻaʻole ʻike, inā ʻoe e ʻike ʻole i ka makahiki i kākau ʻia ma lalo, ʻo ia ka makahiki 18 48. I kēia manawa, i hoʻokupa ai no ke aupuni, a laila, well, no laila, akā, ua noho, ua noho ʻo ia ma Honolulu ma mua o ka makahiki 18 48. Oh. E, uh, e heluhelu ana au um, i kēia palapala no uh, ko ʻoukou leʻaleʻa ʻana. Um, aupuni o ka Hawaiʻi pae ʻāina, ʻo ka mea i uh, kākau ʻia kona inoa ma lalo nei, he kanaka no mokupuni ʻo Pototola, ua niho, uh, ua noho iho nei ma Honolulu. Ua hoʻohiki ma luna o ka Kaniliwa Hemolele a me kēia hoʻohiki ʻana ʻōlelo maila, e kōkua mau nō wau i ke kumukānāwai a me nā kānāwai o ko Hawaiʻi pae ʻāina, e lilo maoli nō wau i i kanaka no ka mōʻī, um, Kamehameha ʻEkolu, ke aliʻi, um, aia, aia kona pūlima, um, pūlima, ka pūlima o uh, Martin. Kākau ʻia. A kākau ʻia a hoʻohiki ʻia i kēia lā 16 o ʻOktoba. Makahiki haku 1848, i mua oʻu, GW Robertson. Maikaʻi nō kēlā. Um, ʻano ho, ʻano uh, hoihoi nō. Um, he nui uh, ka ʻike ma loko o Nona Nona. He nona nona. Ke, ke kolokolo nei nona nona ma luna o ka lola uila. Kala mai. E hiamoe ana au. Um, ʻelima minuke i hala ka ʻole ʻeiwa, so mahalo nō.